Wawasifumu lero ndabwera ndi nkhani yokhuzana ndi mnyamata amene wapha ex wake komanso mwamuna wa ex wake chifukwa chofuna kubwezera chipongwe chimene anamupanga ex wake. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Fasani. Fasani amachokera ku Malawi ku Lilongwe komweko kwa Mwanamanga. Mnyamata ameneyu wapha ex wake akuti chifukwa chakuti ex wakeyo adataya mimba. Omu ndi mmene zilili. Fasani anali mnyamata amene ankagwira ntchito yakuba ndipo wakhala akuba kwa nthawi yayitali ndi mu chaka cha 2022 pa 7 October Fasani anamugwira atathyola nyumba. Atamugwira anthu anamukuntha zotsatira zake adakamusiya ku polisi. Mlandu wake utakambidwa adamutchaja zaka zitatu ndi miyezi, koma mu nthawi imene ankamangidwa iyeyu nkuti mkazi wake adali ndi mimba ndipo mimbayo idali ya mwezi. Ndi mkazi wake uja Fasani atapita ku polisi atamangidwa mimba ija adachotsa chifukwa chakuti sankadziwa kuti Fasani akhala ku ndendeko kwa nthawi yayitali bwanji. Ndiye Fasani wakhala ku ndende kuja ndi mwezi unowu watuluka. Atatuluka Fasani anapita ku nyumba kwa mkazi wake, anakampeza mkazi wake uja ali ndi mwamuna wina. Atamufunsa zokhala bwanji, mkazi uja adamuwuza Fasani kuti ineyo ndinakwatira mwamuna wina. Fasani sanadandaule, kenako anamfunsa mkazi uja, nanga mwana wanga ali bwanji? Mkazi uja anamfunsa Fasani, mwana wake uti? Fasani adayankha, mesa nakusiya uli ndi mimba ndikamba za mimba imeneja, mwana uja ali bwanji? Mkazi uja adamuwuza Fasani kuti mimba imeneja ndinataya. Fasani anakhumudwa kwambiri ndipo anayamba kulalata, ukachotse mimba zona osandiwuza udalakwitsa kwambiri, izi ndizi. Zotsatira zake Fasani uja anachoka ali wokwiya kwambiri. Ndi masiku 4 amene apitawa Fasani anatengana ndi azinzake kukampanga kidinapu Lozi mophatikizana ndi mwamuna wake wa Lozi. Ndi anthu amasakasaka Lozi ali kuti mwamuna wake ali kuti samampeza. Dzana anampeza Lozi atamwalira komanso mwamuna wake wa Lozi atamwalira. Zotsatira zake apolisi adambopanga kafukufuku, anapita ku nyumba kwa makolo ake a Lozi koma akafunsa mafunso, tatuzeni mwana wanuyu anali ndi munthu wina aliyense ndani? Makolo ake anati panalibe. Mwina ngati pali ndani ndiyati akhale Fasani chifukwa kuti ndi amene anabwera kozalalata kuzalalatira Lozi zokhuzana ndi mwana. Apolisi anapita straight kwa Fasani kukamfunsa, tatuze iweyo ndi Lozi anali ubale wanji? Fasani analongosola mmene zinakhalira. Zotsatira zake apolisi anamtenga Fasani kuti iwe ndi suspect number 1. Atamumenyamenya Fasani anawulula kuti eya Lozi ndamuphadi ndine chifukwa chakuti anataya mimba yanga. Ndi m'Baibulo limanena kuti okupha mnzake nayenso aphedwe. Ndi zimene ananena Fasani akuti nkani iyeyo anaphanso Lozi ndipo iyeyo sakuona vuto lina lililonse pokupha Lozi chifukwa chakuti mawu a Mulungu akuti amatero. Zimene amakamba iyeyo ndi choncho, akuti mawu a Mulungu amanena kuti okupha mnzake nayenso aphedwe, akuti iyeyo wapanga chimozimozi ndipo kugwira ndende sakulabadira. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti azimayi ena ake mutengere phunziro. Azimayi musanachotse mimba chonde kamfunseni mwamunayo chifukwa azimuna ngati amenewa pa dziko lapansi pano anakalipo ndipo alipo ambirimbiri. Ndi bwino musanapange chiganizo china chilichonse kamfunseni mwamuna wanu kodi mimba ndichotse, osamangochotsa mimba musanagwirizane. Ngati mwamunayo sangakwanitse kulera mimba imeneyo kuli bwino kuchotsa, koma osamangochotsa mimba poti inuyo mwafuna. Lekani zimenezo.